الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Сайре дика хийла шун, мехкахой. Вай шийна чу долаш дола ха, ШаӀбан беттагӀа тӀеххьара денош да-кх вайна. Вайна хьатӀабоагӀаш бар Дала парз баь болаш бола Рамадан бутт, мархий бутт ба-кх. ТӀаккха цу мархий беттагахь долаш дола дозал а, из мархий бутт хьанна кхаба беза а, из белгалдоаккхаргда вай. Дала 12 бутт байтаб-кх вайна, 12 бетта чухь Дала еза ханаш яйтай-кх вайна. Тахан из мархий бутт хилара тара, гӀурбан бутт хилара тара, иштта кхыдола деношкахь еза ханаш яйтай вайна, из Дала вайна беш бола къахетам ба вайна из. Цу еза ханашка тӀа нийсденна вай Ӏамал йича, Дала вай Ӏамал сов йоаккхаш, вай дехке доларца Дала вай къиношта гешт деш, иштта вайна беш къахетам ба-кх Дала из еза ханаш яйтар. ТӀаккха الصيام, из марха йоах жайно, أحد أركان الإسلام الخمسة. Пхе рукнех цхьа рукн я из йоах, التي لا يكتمل الدين إلا بها. Ший дин кхоачаш ца хулаш цунца мара, цу пхе рукнца мара. Даже пхи рукн я уж, ший дин дизза долаш да отташ. لقول النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дешагахь да-кх. Пайхамара аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Ислам пхе хӀаман тӀа дегӀа да шоана, пхе хӀаман тӀа латт шоана. شهادة أن لا إله إلا الله, АллахӀ воацар кхы Даьла ца хилар, وأن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم, Мухьаммад Даьла элча хилар. Даьла цаӀ веш, Мухьаммад пайхамар бакъ веш, дог тийша хилар да. وإقام الصلاة, ламаз дӀаоттадар да. وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар да. وصوم رمضان, Рамадан мархий бутт кхабар да. وحج البيت, ший наькъа ваха а ва, низ кхоачаш волчо хьажцӀа вахар да-кх. Бусалба дин цу пхе хӀаман тӀа латт. والصوم, марха, عبادة بدنية да из аьннад. ДегӀаца деш дола Ӏибадат да из аьнна белгалдаьккхад марха. يؤديها المسلم بنفسه, бусалба волча саго ший дегӀаца дӀалуш да из, ший дегӀаца. ТӀаккха تقربا لربه, Веза хинна волча АллахӀа гарга вахар духьа. وطلبا لمرضاته, цу Даьла, из Даьла раьза хилар шийна лахар духьа да из йоах. Цу Веза хинна волча АллахӀа къахетам, ший лаьшта къахетам бар, къахетам барах да-кх цо тӀадехка долча Ӏибадаташ декъадалар. أن نوى لهم العبادات, уж Ӏибадаташ декъаденна хилар. لئلا تمل النفس الطاعة, из дегӀ цу Далла мутӀахьа хилара тӀехьа кӀаьдлургдоацаш. Цхьа Ӏибадат деш хилча, из дегӀ мел лургдоацаш, кӀордадергдоацаш, кӀаьдлургдоацаш аьнна да из йоах. ТӀаккха وتنفر من العبادة, Ӏибадата юхадергдоацаш, кӀордадаь из. فلو كانت العبادة دائما بالصلاة. Масала, из Ӏибадат цхьа ламаз санна даим ламаз мара доацаш из хиннадаларе йоах. والذكر, Даьла хьехавар, وتلاوة القرآن, Къуръан дешар. ربما دخل إلى النفس الملل. Цу дегӀа тӀехьа цхьа кӀаьдвалари кӀордадари чугӀоргдарц йоах. Цхьа Ӏибадат мара децаре, иштта. ولهذا تنوعت العبادة في الإسلام إلى ثلاث أنواع. Из бахьанца Ӏибадат кхаь декъа дийкъад йоах. عبادة البدنية аьннад, дегӀаца деш дола Ӏибадат да, عبادة المالية, рузкъанца деш дола Ӏибадат да, عبادة الجامعة بين البدن والمال, рузкъани дегӀа юкъе долаш дола Ӏибадат да аьннад. فالصلاة, ламаз, Ӏибадат да из баданият долаш. ТӀаккха дегӀаца ду-кх вай тахан ламаз. Ламаза дӀаэтте, Ӏоверзар, хьалверзар, рукуӀе вахар, сужуде вахар ламаз. بأفعال معلومة. Цун хьадувцаш дола белхашца да-кх из ламаз вайна хьабелгалдаь. وأذكار محدودة. Ший доазув долаш йола азкараш я цунгахь, ала дезаш дола хӀамаш да-кх уж. وحركات, ламаза хьер да-кх, этор аьнна санна ламазгахь Ӏоверзар ва, сужуде вахар ва, рукуӀе вахар да, Ӏитидал вахар, Ӏохар да. يأتي بها المصلي, ламаз деш вола саг ший хьадоаладеш дола белхашца да из йоах. من القيام, ура латтара да из йоах. والركوع, рукуӀе вахара да из йоах. والسجود, сужуде вахара да из йоах. وتلاوة الآيات من القرآن, Къуръанагара деша дезаш дола аяташ дешара да йоах. Масала, ламаз бисмил да. ТӀаккха из доацаш, цунгахь важиб йолаш дӀаотташ йола арканаш я цунгахь йоах. وكذلك, иштта الصوم, марха да йоах, иштта عبادة البدنية, дегӀаца хьадеш дола Ӏибадат да из марха йоах. يؤديه المؤمن بنفسه, иман долаш саго ший дегӀаца, хӀана аьлча марха мишта кхоаб вай? Вай дийнахьа сарралца мацал лелаш, цул тӀехьагӀа Дала вайна доазув оттадаь кхаччалца марха дехкаш, Дала вайна доазув оттадаь оагӀорахьа марха хьа а доасташ, вай дегӀа кӀезига хало хулаш, дегӀаца хьадеш да-кх вай из. ТӀаккха ويمسك عن الطعام, яа хӀамах юхакхийт, والشراب, маларах юхакхийт, والشهوة الجنسية, дегӀа долаш дола безамах юхакхийт. Деррига дегӀаца да-кх из. طلبا لرضا الله, из Веза хинна вола АллахӀ шийна раьза вар духьа аьнна. ТӀаккха وابتغاء أجر ومثوبة, шийна маьл а йоал а лахар духьа, иштта хьадеш дола Ӏибадат да из. ТӀаккха ламази, мархи дегӀаца деш дола Ӏибадат хилар. أما الزكاة, закат, فهي عبادة مالية да. محضة, цӀена долаш дола малиятаца хул, рузкъаца деш дола Ӏибадат да из. ليس فيها شيء من عمل البدن. ДегӀаца долаш дола хӀама дац цу юкъе. ХӀана аьлча тахан сага рузкъа хьатӀадоагӀа, масала, атта даккха тарлу, хала даккха тарлу, но рузкъа да из. Из хьатӀадеча, Дала ший оттадаь доазув долаш, Дала ший енна ха йолаш, ший боарам болаш, мера йолаш, из мера цун достигнуть дича, из мера достигнуть даь, из боарам болаш шу чакхдаьлча, Дала цун закат дӀадалар парз оттадаь, иштта моттигаш ший, цу заката ший доакъош да цун, хьанна тӀера закат дала деза. ТӀаккха хьа рузкъан тӀехьа, боахама тӀехьа, хьа леладеш дола хӀаман тӀехьа хул из тӀаккха. Цунгахь дегӀаца хилац из, йоах цо. Цунгахь хулар фуд? نية صافية صادقة. Ший бакъ хинна дола цӀена дӀаэтта нийят да цунгахь, йоах. Цун бакъ хинна цӀена дӀаэтта нигат да цунгахь, йоах. ينوي بها المؤمن, иман долаш саго нигат ду. ТӀаккха молла, къаьстта имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, молла Ӏибадата нигат доацаш мегаш дац. Нигатаца мара нийса хинна дӀаотташ дац. Тахан ламаз нигатаца мара ламаз хьахилац, марха иштта хилац, закат хилац, дӀахо мел дола Ӏибадат нигатаца да. Иштта цу закатагахьа а, шийна парз даь, сен парз даь закат, доагӀаш дола закат дӀале нигат ду аз аьнна, иштта нигат хилар мара дегӀаца хьокхаденна хӀама дац цунгахь, йоах. ТӀаккха أما الحج, хьажол, فقد جمع بينهما. Цу шиннен юкъе юкъ йолаш да из, йоах. Сферда дегӀаца хул из, малиятаца хул из, йоах, рузкъаца хул из, йоах. Цу Ӏибадата баданият хул из, والعبادة المالية хул из, йоах. Рузкъанца Ӏибадат хул хьа цунах, дегӀаца Ӏибадат хул хьа цунах. فالحاج, хьажа, يقطب بنفسه. Ший дегӀаца хьаду цо, масала, لأداء المناسك. Цунах хоттаденна долаш дола Ӏибадаташ санна, цунах йолаш йола, хьажола хьае йолаш йола рукнаш санна, масала, من الطواف, тӀаваф де деза цунна. ДегӀа цхьа деш ма дий цо из. والسعي де деза цунна, шин лоам юкъе лелар. والوقوف بعرفات, Ӏарафате ваха саца веза цунна. ТӀаккха хьож волча наха хоттаденна белхаш да из. ورمي الجمار, кхерий туллаш йолча метте кхерий туллаш деза цунна. وكلها أعمال بدنية, ер дерригаш дегӀаца хьаеш йола Ӏамалаш я. وينفق المال في سبيل هذا الركن العظيم من أركان الإسلام. ТӀаккха тахан хьога рузкъа хилча мара, хьога ахча хилча мара дӀаваха аьттув баргбац хьа. Тахан, масала, ГӀалгӀай мехка бахаш болча наха мел ахча деза дӀаваха аьнна хьажцӀа, моллагӀчун вӀаштӀехьадоалий далац из. ТӀаккха из бахьан долаш, шин даькъе декъаденна да из аьннад цо. Ши дакъа чулоац цо. ДегӀаца хьадеш дойрий, рузкъанца, хӀана аьлча рузкъа ца хилча дӀаваха йиш йолаш вац хьо, дӀавахачул тӀехьагӀа цу дегӀаца хьакхоачаш дезаш хӀамаш да хьа. Иштта кхаь даькъе декъа Ӏибадат да. Йоах, из кхаь даькъе декъар Дала цхьа Ӏибадат дӀаоттадаь, саг цунах кӀаьдлургвоацаш, сага кӀордадаргдоацаш, иштта дӀаоттадаьд из аьнна белгалду из. وحقيقة الصوم, из бакъдолаш дола марха малагӀа да йоах. هو الكف عن كل ما نهى الله عز وجل عنه. Дала ше нахьи даь долаш дола, Дала ма де аьнна долча хӀамах гаьнавалар да из йоах. Бокъонца долаш дола марха. أو نهى عنه رسول الله. Иштта пайхамаро ше нахьи даь долаш дола хӀамах гаьнавалар да из йоах. من أنواع الموبقات والمنكرات. Къинош да, ийрча хӀамаш да, во хӀамаш да. Царех гаьнаваларца да из йоах цо. Уж Дала, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ма де аьнна дола хӀамаш. Къино я хилда из, во хӀама хилда из. Царех гаьна, бокъонца дола марха иштта хул йоах. ТӀаккха малагӀа хила дезаш? من الرفث واللغو. Масала, во мотт бувцара да, ийрча къамаьл дара да, пайда боацаш, даьсса къамаьл оал-кх вай, даьсса къамаьлаш дара да. والكذب, харц лер да. والغيبة, гӀийбат да. والنميمة, мотт беттар да. والكلام البذيء, во ийрча къамаьлаш дар да. ТӀаккха, я Ӏадийцар, ما نبهت عليه الآية الصيام, Къуръан аято, марха кхаба аьнна белгалдеча Къуръан аято ший тӀа хьабелгалдоаккхаш да из. Мишта ду цо из белгал, масала, Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Дала Къуръан тӀа «يا أيها الناس» аьнна моттиг я, тӀаккха иман диллача нахага «يا أيها الذين آمنوا» аьнна моттиг я. ТӀаккха укхаза марха дувцача метте, хӀана аьлча бусалба сага мара тӀадилла доацандаь, иман диллача нахага йоах Дала: шоана тӀа Дала парз даьд марха кхабар. Шул хьалха дӀабахачарна парз дарах тара. ТӀаккха цунах хьахов кхыча умматашта а марха кхабар парз даь хиннад. Амма бакъда, къаьстта Рамадан бутт аьнна хьакъоастабаь, мархий бутт белгалбаь, Элчан уммата мара, صلى الله عليه وسلم, Дала тӀабилла бац. ТӀаккха из марха кхабар шоана тӀа парз даьд, шул хьалха дӀадахача умматашта парз дарах тара, «لعلكم تتقون», йоах Дала. Шо Дала ма де яхаш дола Ӏаьсача хӀамах, воча хӀамах шо кхераш хургдолаш. Хьажал, из марха кхаба парз дар санна, Дала ма де яхаш дола хӀамах шо гаьна дергдолаш, йоах из. ТӀаккха из бахьанца тахан тхьовра вай лакхе аьннар, цӀена долаш дола марха малагӀа да, йоах. Цу во къамаьлах, ийрча къамаьлах, бӀехача къамаьлах, харцонах, гӀийбатах, мотт беттарах саг лоравалар, цӀена долаш марха хьаотт из, йоах. Из цо даьд аьнна, марха дох аьнна алар дац цунна из, амма бакъда маьл эшалуш, цӀена долаш дола, дизза долаш марха хьахилац цунна аьнна, йоах цо. ХӀана аьлча аято хьааьннар фу дар? Шо Даьлах кхераргдолаш, Дала ма де аьнна дола хӀамах шо гаьна дергдолаш да из аьнна белгалдаьккхадар из. وكذلك نلحظ في هدي النبوة. Иштта пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро наькъа тӀа, пайхамаро лелабаьча наькъа тӀа царна хьахьокхар фуд? هذا توجيه النبوي الكريم إلى حقيقة الصيام. Из бокъонца долаш дола марха, цу бокъонца дола марха тӀанийсвеш долаш дола хӀама да, цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна дола хӀама, цу пайхамаро леладаь хӀама, масала. حيث أمر المصطفى صلى الله عليه وسلم. Иштта цу пайхамаро амар деш йола моттиг я, بحوز الجوارح, маьженаш лорае аьнна. وكف اللسان عن محارم الله, Дала хьарам даьча хӀамах маьженаш лорае аьнна. فقال صلوات الله وسلامه عليه, Даьлера салот-салам хилда цунна, цу пайхамаро аьннад-кх: والصيام جنة, аьнна. أي وقاية وستر من نار الجحيم. ЖожагӀатена шоана юкъе отташ йола пардо я шоана из, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. ЖожагӀатена шоана юкъе отташ йола пардо я шоана из. فإذا كان يوم صوم أحدكم, шух цаӀ марха долаш хилча, فلا يرفث ولا يصخب. Яппараш ма елаш, ийрча къамаьлаш ма делаш, бӀеха къамаьлаш ма делаш. أي لا يتكلم بالفحش البذيء, ийрча во къамаьлаш деш ма хилаш. ولا يرفع صوته في الكلام, ший къамаьлагахь яппараш еш дале а, оаз ийеш ма хилалаш. فإن سابه أحد أو قاتله, шоана цхьанне тӀом бой, е шоана цхьанне яппараш йой, шун марха долаш, فليقل, оалалда цо: إني صائم, إني صائم, марха да са, марха да са, аьнна, оалалда цо. Шийна яппараш хьайой а, шийна дов хьехе а. والذي نفس محمد بيده, аьлар пайхамаро, Мухьаммад доалахьа деш Даьла дув буъ аз, لخلوف فم الصائم, марха долча сага багара йоагӀаш йола хьаж, аьлар йоах цо. Марха меца хилча, делкъал тӀехьа хьаж хувца ма лой. أطيب عند الله من ريح المسك, аьлар пайхамаро. Эггара хоза йолча, ялсмале йолча мискал хозагӀа дала дукха ма еза из хьаж, аьнна. للصائم فرحتان, аьлар пайхамаро. Шозза гӀадвахар хургда шоана марха долча сага. يفرحهما, шозза гӀадвахар да, إذا أفطر فرح بفطره. Тахан дийнахьа сарралца марха къаьба, сайра марха хьадоаккхача хана гӀадводе саг, из гӀадвахар да цунна. فإذا لقي ربه فرح بصومه. Веза хинна волча АллахӀа ший духьал кхийттача, цигачара шийна маьл хьабала эттача, цига гӀадвахар хургда из. Из бахьан долаш, аьннад пайхамаро, хьа мел еш йола Ӏамал, йоах Дала, хьа мел еш йола Ӏамал шийна я цун, марха кхабар мел доацар. Хьажал, марха кхабар сона да цун, йоах Дала. Цун бекхам эйсалургба аз, йоах. Цу мархий болаш бола, эрсий меттала, да, вознаграждение, цун болаш бола бекхам АллахӀа хьулбаьб из. Кхоана къематдийнахьа мичаб марха кхаьбараш са духьа? ХӀа, ер ба шоана маьл, оаш кхаьбача марха, аьнна, цига мара гучабоаккхаргбоацаш соцабаьб из, йоах. Из бахьанца аьннад из. ШозлагӀа гӀадвахар цига хургда, из гӀадвахар доккха хургда шоана, аьннад цо, доккха дола гӀадвахар цига хургда шоана. Тахан зӀамагӀа дар, хьай хӀама йоача хана гӀад ма воде хьо, доккха дола гӀадвахар цига хургда шоана, аьнна, белгалдаьккхад из. Из марха парз хинна тӀадиллаш дола моттиг я, цу аятаца хьабелгалдир из. Цхьаькха белгалдоаккхаргда вай из Къуръан аят, أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, аьнна, Дала аьнна хилар, ва иман дилла нах, шоана тӀа парз даьд марха кхабар, шул хьалха дахача умматашта парз дарах тара, шо Ӏаьржача хӀамаех кхераш хургдолаш. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьижрат даь, Мадинате дӀавахача хана, вай тахан хьадоагӀаш дола тарихьа календарь да-кх, из пайхамар хьижрат даьчул тӀехьагӀа Макка, Мадина дӀавахача, цу хана марха парз дар, цу хана хилар из, аьнна, белгалдоаккх. ТӀаккха цу мархий шурутӀаш да. ШурутӀаш, бехкамаш да уж, эрсий меттала аьлча, условеш оал цунах. ТӀаккха صوم رمضان فريضة على كل مسلم. Бусалба сага Рамадан бутт кхабар парз да. ТӀаккха шарт доаладу цо, условеш йоалаю цо. Ӏаькъал хила веза из. Хьаькъале волча сага, эгӀаваь воацаш хила веза яхар да из. БалигӀ хила веза из. БалигӀ яхачун маӀан 15-ра валар оал, вешта аьлча, кхера белгалонаш гучаяьнна хила веза из. Из хила тарлургда, 12 шу даьлча хила тарлу, 13 шу даьлча хила тарлу, 14 шу даьлча, 15 шу даьлча. صحيح غير مريض. Ца могаш воацаш, могаш волча сага да из, йоах. مقيم غير مسافر. ЦӀагӀа ваьча сага, наькъа араваьнна саг воацаш яхар да. Наькъа араваьнна сага марха дохаде могаргда яхар да из. ويجب أن تكون المرأة طاهرة من الحيض والنفاس. Кхалсаг ламаз дохадаь доацаш хила еза яхар да из. Ший кхалсага лазарах цӀена хила еза из, йоах, марха кхоабаш йола саг. أما شروط ثلاثة الأولى, е хьалхара кхо шарт дарий йоах. Бусалба хилари, Ӏаькъале хилари, булугӀ хилари да из. Уж кхо шарт хиланза дергдоацаш, таклифа хӀама тӀадуллаш хилча, хиланза дергдоацаш дола кхо шарт да из йоах. Массадола Ӏибадаташка да из йоах. МалагӀа? Ламазгахь уж кхо шарт ца хилча мегаш дац. Закат дӀалуш хилча уж кхо шарт хила деза. Хьаж цӀа водаш хилча уж кхо шарт хила деза. ТӀаккха къаьстта уж кхо кхыдола Ӏибадаташкахь тӀехьа мегаш хила дезаш да из йоах цо. ХӀана аьлча, أما الإسلام, бусалба хилар, فلأن الكافر, кераста саг, ليس أهلا للعبادة, Ӏибадата ахӀлун вац. Тахан дунен чухь ламаз хӀана дац Ӏа, марха хӀана кхабац Ӏа, закат хӀана лац Ӏа аьнна ахӀло вац из. Цун низ беш ахӀло вац из. Амма бакъда, иман дилла, цо уж Ӏибадаташ хьа ца дар бахьан долаш, Дала къематдийнахьа Ӏазап хургдолаш соцадаьд цунна тӀехьа. لأنه ملحق بالبهائم والأنعام. Дала из хьайбах тара ваьв из йоах. Из кераста саг. ولا يكلف بالتكليف الشرعي. ШарӀангахьа хӀама тӀадуллаш вац из кераста саг. Ламаз, марха, Ӏибадат. Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Далла гарга эггара мугӀа долча хьайбанах кераста нах ба шоана йоах, керастал даь нах ба шоана йоах. ТӀаккха шоана йоах, бакъдар дӀахозаш боацандаь, бакъдар шоашта хьаэцаш боацандаь, керастал даь боландаь аьнна, иштта белгалдаьккхад. ТӀаккха тахан дегӀаца, масала, цӀена йоацача кхалсага марха хьадоаста, марха кхаба могадаь дац цунна. Марха тӀехьа хьатӀакхоабаргдолаш Дала хала лу цунна. Ламаз мел доацар. Ламаз Дала цунна енна, хӀана аьлча бетта мел диса ламаз хьатӀакхийдеш хало хургйолаш, Дала ламаз хьадекъа аьнна дац цунна, мархий бутт, марха, масала, шера цӀа ма ца доандаь, из марха хьатӀадекъа дезаш из. ТӀаккха иштта, масала, бер хьоахадар-кх вай, бер. Из бера марха кхабар парз дац. Из бер кхера белгало гучаяьнна деце. Амма бакъда цунах фу аьннад? Бухаре чу дийца хьадис да, عن ربيع بنت معوذ яхачох. Цу кхалсаго аьлар йоах: كنا نصوم صبياننا الصغار منهم ونذهب إلى المسجد. Тхоай зӀамига долаш дола бераш, зӀамига ха яьнна дола бераш ийца маьждиге дӀадогӀар тхо. ونجعل لهم اللعبة. ТӀаккха зӀамига бераш, марадоаккха бераш дале, марха кхаба парз мишта да. Уж цхьа ловзаргйолаш йола хӀама дӀабе а елле, иштта Ӏехадора оаха уж. Мацала Ӏехадора оаха уж. Геттара уж делха доладелча мара, царна яа хӀама дӀалацар оаха. Хьажал, из сен духьа да йоах. وفي هذا العمل تربية وتوجيه للطفل. Бер зӀамига долча денз оамал тӀа хьаӀомадар да из йоах цо. ЗӀамига долча денз бер оамал долаш, из бусалба дин кхетадергдолаш, из хиланза дергдоацаш доландаь хьаӀомадеш да из йоах. Тахан вайна дукха бӀаргагу даьш-ноанош, тахан ишколе деша вагӀаш, ийслагӀча вагӀа из, иттлагӀча вагӀа из, университете деша вагӀаш хул из. Хьа экзамене Ӏа ма кхабалахь марха, хьона хала хургда яхаш, цу дас-нанас юхабетт. ЧӀоагӀа къа ду цар. ЧӀоагӀа къа ду цар, тӀаккха кхы де йиш йоацаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча кхоана къематдийнахьа цу дезалхоша, хьажал, укх кхалсаго, укх маӀасаго аргдац. Цу даьх да-нана аргдац цар. Цар аргдар фуд: укх къонахчо е марха кхаьбийтанзар тхога, е ламаз дайтанзар тхога, е Ӏибадат дайтанзар тхога аьнна, из дӀахозаргва цар жожагӀате. ХӀана аьлча, моллагӀа дегӀ дӀахьалха даьккха, кӀалхарвала гӀертаргва жо моттиг я жожагӀате. ТӀаккха из бахьан долаш Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: 7 шу даьлча дезалашка ламаз цӀа мара делаш, 10 шу даьннача тӀехьа, 10 шу даьннача етталаш, ламаз дут мел луча хана етталаш цунна. Цу 10 шу даьннача тӀехьа кхалбераи маӀабераи юкъе моттиг къоастаелаш Ӏобувшача хана, аьнна, из белгалдаьккхад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта хьаьнал да, цамогаш волча сага марха хьадаста наькъа араваьнна. Никъ мишта хила беза? Хьаьнала хӀамах араваьнна хила беза из. Вай ламаз лоацаш дола никъ ба из, хьаьнала хӀамагахьа, Дала хьарам даь хӀамагахьа доацаш хила деза цунна из. ТӀаккха цу мо моттигагахьа из хьадаста могадаьд цунна. Цунгахьа долаш дола далил малагӀа да? Дала Къуръан тӀа йоах, أستعيذ بالله: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Дала йоах, Шох мархий бутт хьатӀабе саг, е наькъа хинна саг. Хьажал, хьадасталаш, йоах цо, хьадаста могаргдац шоана, йоах. Амма бакъда кхыдола деношкахьа из хьакхабалаш, йоах. Шоана, шугара атто ловш ва шоана Веза хинна вола АллахӀ, йоах. Шоана хало ловш вац шоана, йоах. ТӀаккха вайна атто йода, вай дин, бусалба дин атто ловш да. Тахан шариӀатах хьаювца бехказло йоацаш, шариӀатах хьаювца бехказло йоацаш, парз марха дита волча сагах фу аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم? Хьаювца шариӀатах бехказло йоацаш, «من أفطر يوما من رمضان», аьннад цо. Рамадан беттах цхьа ди марха хьадаьста саг, «من غير عذر ولا مرض». Цамогаш воацаш, е бехказло йоацаш, шариӀато оттадаь бехказло йоацаш, хьадаьста вола саг вий, аьннад цо. «لم يقض صيام دهره». Деррига шу цо марха кхоабе, из ди меттаоттадаьдар цо. Цун маӀан мишта доал? Марха-м декъаш хьакхаьбача, хьаметтаоттаду цун парз. Амма бакъда цу дийнахьа болаш бола маьлага дӀакхоачаргвац из, аьннад. Иштта шуга да марха, бехказло йоацаш марха хьадастар. Дала из хьатӀабоагӀаш бола мархий бутт беркате болба вайна. Дала кхаба безача тайпара из кхаба, леха безача тайпара из леха, Дала иман, товфикъ лулда вайна. Мархий бутт Дала адамашта бенна бола къахетам болаш. ХӀана аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, заман дӀабаха асхьабаш мархий бутт дӀабаьлча, ах шера дуӀа дора цар, йоах: «Веза Даьла, дӀабаха мархий бутт даь Ӏибадат къоабалделахь тха», яхаш. Юхе бисача ах шера, юхе йиса ах шера: «Веза Даьла, цу мархий бетта чу дӀакхеделахь тхо», яхаш дуӀа дора цар, йоах. Веза хинна волча АллахӀо цу мархий бетта чу дӀакхедолда вай. Веза хинна вола АллахӀо ше раьза волаш вола Ӏамал, Ӏибадат хьаде товфикъ, иман лулда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.